Ningazibuyizeli phakathi isatangeni ngoba inyama leyo kuyapala inyama sasifuna mngani Babani kokozi siye. Sisi wakho le ukuzakubetha wasikuphakisana ukuthi usho ngoyambuso le mafika la za baba sidoba ubani wena mina Kana ubangisa wena ke Umyeni mbuzo mngani. mina Idosa langa mina ngakukela amadoda amakhulu hayi abafana samchange Mina umkhalo webhayimolo le yatonga. samchange Uyakhumbula? sabona that ne Ngabe kumrungu. mina mfua zakugaye Kumrungu mina. webhayimola Webhayimolo le. ya wasuka la umuntu webhayimola wepromoro mbali hey ayikona nandi Mina ngumntana. Angakwati mngani kwati njani umkhava kwangikhavara inyama nasiba. Ngale yazi la into sakho senidosa phezulu Uzoyidla. manje nani captain bami ilethele idosa Sesicabanga ukuthi mhlawumbe izokwela phasi. Sesicabanga ukuthi izokwela phasi. Ngisenzile. Akunanonyana esingayibeka kiyo. izitsha zifikayo matamling zihambana kakoko ngiyakuthemba Ngiborekile. Akusengimi. kama ufuna izitsha Malu. ezinkulu ezimduna batshela ukuthi bacela izitsha ezinkulu Hayi akunamntu. ngishuda ayikho